Зайць там. Добрый вечер! Добрый вечер. Как вас много! Вы знаете, добрый вечер, ведь это не только время суток, да? Да, Жень? Это не только время суток, но и состояние души. Поэтому все, кто к нам сегодня пришел с хорошим настроением, просим поаплодировать. И нам, и вам спасибо. А, не уходите еще, подождите. Ну что ж, первая наша песня. Каждого хочется обнять, столько много знакомых глаз, сколько вас много. Я надеюсь, вам тесно, но вам хорошо. Я очень на это рассчитываю. А я боялася, что ты не прыйдзеш. Уже убачыла, як буду плакаць, і не патрэбная зусім нікому. Па цёмных вуліцах іду дадому. Мне вельмі холадна, мне крыўдна вельмі. Кватэры сёння асабліва пуста. Я б шмат яшчэ магла прыдумаць глупстваў, але прымусіў голас твой прачнуцца. Прывітанне, мая радасць, колькі мараў, колькі чараў, колькі цудаў нас чакае, пачынаем наш канцэрт. Усміхніся, маё шчасце, хай усмешка з нашых твараў не сыходзіць, а ўзыходзіць сонца веры у людзей. Твая прысутнасць — гэта вельмі важна. Глядзець у вочы — лепшы падарунак. І ў кожным чалавеку бачна Бога. Каханнем можна велічыць любога. Сама сабе здаюся поўнай дурай. Ад шчасця хочацца крычаць, як птушка. Здаваць жыццё табе, калі пачуеш, і спадзявацца, што мяне адчуеш. Прывітанне,.